guys, norok sa tanong lam so kan YouTube channel lo. Okay, tabuk to abi tungman marang sugu pama mai bor nai rok ali punya rok kone kosto na hari nai kai pa tam hai ngu ka bono norok an kam tulai no bai mangana mo hanyo sido ang kolom bu ne rasik si kata mo tek hak sa rasik sawnai okay abuna hanyo sum to kota okay guys norok oh musuk si phai to ha disturb khai guys norok tam no guys mane khe tam hin sanai flip falak gai tam rok mo kan rok saput khalai su lo logi so 1k ro kar sbayo gai tam gai ang boda flip falak na sadi ka phia bam ti herok una ni musung ya una ni burung ya ta arenya ni bagai no umting ni dongo kok sana burung ya bon bagai subscribe bo khlai grai kom ta khlai pano kom gai hanyo terus mal maya hai ngi tongo abno please ang nong thani koyo norok ang cha subscribe khlai badi kisa ano norok ang 1k bonang ya sudo 5 ang sudo paso subscriber simi subscribe sim ka khanyong go tong re guys ang norok no go guys mo gai toy ro mani tam se kha korom sa mani mo so khai si ka ang dak sai nei kana ko khushu ga bawa song ma song ga chai ya khayu nei khơi hin tang bang hay khơi ga sang ham jago bo ko khơi nei xe ga ta ka ha mo so khai chai chi ga thong man khushu mar ka kom su ka ga subscribe khlai ba de dollar pizza अब subscribe mana mu chungsu sal phaken wai ti check ma khayo kis gere ka sa rok su om okay bui hai bo phil phala khlai video ro khlai me ya ta phai ko de am video khai na tong re na la tore ho se okay guys bui hai bo flip flak lai video ro khlai ra ya la su ala siman ba ga nyom ting tong subscribe ko mngai ko rok sana reng ya ka se te ka san bus kang thakai ma abola simani hanya ma khang tong la ya video ta phana ang bun sakang om te khlai rak ya ko am sa la su abon ba ga eu flip flak ro khlai ta buk ti sanai ro brok ga lo lo ji 1k ka oi lai jong ma thok su go kai abo tam sanai boro ro bisi flip flak khlai tong man no na chok jak ba tam te support khai na ngo borok na borok abon ma gan khlai tong ma bla borok no bang sa le yang ya am te kan khlai na ngo la ha pa no ang kai am te ro rừng ya ang gam ti hai kai video kha kai leng thanai lasman thok su ka ri sumo tom tao bai no ke sare ga nawo ba janan hin san to kya kai ang video khai to ngin sakata ka bon tabu bon ke sare ga na jan sung su ka guys am sung na video sare ga ang muya songnai muya ba si ka muk songnai eko guys ang muya bai si ka muk songai pai kha ko nai nai di abi no thok sung nai kimi marang sung nai le oma ang thok jak su go ekdom mar phe thok jak go
Norgo joton thokjak manya na norog thokjago hin salaio swkangni muiya songpro hingke tabuk bo comment kai sadi.